Al paloni upolokke olode ami ecchedi ei jaganot, ar ei jagan olode Laljuri Nuadam guri honne ai. To iyot ole tumi view gani sei paror, hidokken aram, puro boyer, gom lagegoi bek hissu. Mar ei jaganot onek dinottun dhuri ebar ecche. Hete olode monedi video anit degonge bana zoom gorot tara, iyen goron, ubon goron. To seni degine olode mor bana balok dinottun dhuri ebar ecche. Finally al paloni elo, se upolokke olode nimontron. To iyot ecche ami, ecche so monedi iyot. To iyot olode ami singiri her, iyan olode haja singiri, emon sot haja singiri je sotte mui hobor no pedung. Haja singiri mui hub hom mui hang, sob somoi mui pagana midi singiri hange ai, puro karut karut gore ekkere sot. To hele jai hok, jemon view gani semen boyeran emon aram, ar se ugurettun olode bono indi ton raner, hi ton raner do hobor no pem, hintu ekkere habil, bono dokke habil, mane hub hom dekkong morodor moddhe ai habil morot. Te al paloligano olode ama Changma gunor onek ekkan bor utsob, sen olode mui sigon thagode hobor no pedung. Aste aste jokke dangor ongor, bebe dagi mane hodon ba omuge gorer, somuge gorer, aste aste se bepare olode mui hobor pang. Hintu ajkal dino generation-o manuchuno tara dole dale hobor no pan ei bishoye. Hintu iyan olode ama Changma gunor ditiyo Biju hole mane, ar onek enjoy gocche, hi hom mui ebaror mane al palonigan olode best motte. Te bono indi rande rande mui olode babongotte ekka toledi bereyem mui, nahi jumo mane hettani dai aram lagibo puro. Iyottun degode olode sigon lagede de, juman murobo sigon lage, hintu asole jele te bujo jai de ai. To iyan olode ekkere jumottun tuli ainne puji ekkere loge loge bangi de, bangi bungai iyot olode tara hudi hudai dedon. Mane iyanottun best jinis hi oi pare, organic puro. Tor jen purano mager sen olode jumottun bangi bungai tui mane direct ton rani runai hor. Seno dokken mane best jinis hi ar hom ai, betla sot lagegoi sikke. Mone mone sindi bera jem hone indi sange aro hokkeng ul ar bodaloi mix guri guri olode tara hebang banebak. To iyan olode mui shoot guri lolung, hitte olode mui toma loge next-ot mane share gurim. To indi olode buji ar ujemme tara olode ui photo udodonnoi puro gajo madat hudu hudu udi udai puro mottuno jebar porane hor tarare de de. Te muiyo hakkon pore aste gurinei olode ei video bo shoot guri gurai ei hokkeng ulor full recipe olode mui guri toyong shoot, sen olode mui poredi toma loge share gurim. Te tarare de dai ar do sojjo guri no parong, muiyo hocche hocche lami lumai olode jangor. Tumi so mui emon mettol oyong hobar moto noi, agede do elungoi, ebarot do aro bej oyonge. Te muiyo olode jumo gorottun lami lumai sindi juman sebatte jangor, buji dagi jeyon tara pune pune olode muiyo jangor, emon bol peye hobar moto noi, jemon boyeran semon olode view gani, sen olode mui camera ganot hobor no pang hottoman gom lage no lage, but mui nijo sogedi denei mane puro ekkere gom lage guri ai, express guribar moto noi. Te jigun olode jum ghor age ba farm house age, tara te bujibakke mane ei feelings an hidokken aram lagegoi maje moddhe se jaganit jeinei mane time spend gorana, anondo furti gorana, sen alada level or ekkan moja. Te olode ami goda murobo berer, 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 mui olode bana hakkon tete ajar hange, hakke iyen, hakke ubon, to iyot olode putting gulo gaj dekkong abada guri. Balok bojor por mane hi hom mui sigon thakke parapang dekkonge. Se moddedi do hudu igun luk di jeyon hobor no pang. Aro degilung iyot ar bajaror maje moddhe pholun udon. Ei sokke degong pholun ekka horbo sorbo guri hade gom lagegoi. Se poredi ar no degong, te indi olode ecchong. Sittun ei ai olode indi bonoi gorer sugorera horbo. Ta sugorera horbogan mije hoda no hom, mui mane sugorera no hang, hintu ei je mosola ani agede, piyej ani agede, seni olode mui hang. Ar ei sugorera horbogan taste guri gurai mane hi hom, eto sot, eto sot, jigune nahi honodin no ho, more prai somon comment goron je tor babe dikki de, sugorera horbo honodin dikkucchi, sekke guri comment goron. Tumi ekka jibonot ek polla oleyo try guri seyo ei recipe gan, ei yan banei bunai hei seyo. Judi sot no pode oi, mo nangan ekkere change guri. To jai hok, iyane olode jar jir hana style, iyan olode Tripurar puro famous bhorta hole bek Agartala porjonto bajarot mane doganot pai ei jinissani horbo, horbo bolte ama Changma hodadi ami horbo hoide, iyan hintu actually pork bhorta honne ai, pork bhorta hole bekkune sot pani do, Bangal ho, Chakma ho, Tibire, Tibire guno actually iyan ajol mane tara baneyonne ai, iyan olode tarar favorite, iyan olode tarar recipe homme ai iyan. Te mui olode bana piyejjeni bebe hangotte ar more bekkune honne bana recipe gan dibar, mui hintu tin ser polla balok polla di puriyong ar troll oi puriyong ei recipe ganotte, more babo duni don, hoto hi duni don. To senotte olode mor icche jeyegoi mane share guribar, hintu je tumi arekbar request goror henette je mui try gorim. Te olode indi undi bongi bongai ecche, ei ai olode iyot bocche, al paloni hana start or amar aste aste guri. To ei bachchurigani ekkere jarottun bile ekkere hai jarottun bile mane bangi bangi annonne jarottun ani unai tara rannun ekkere taja taja bachuri de. To iyot olode mo bujje thori thei no parer, puro bana hedo hedo sugure rabottagan bile emon sot peye hobar moto noi. Ar iyen olode ajeragan bachuri loi rannun. Mui ajerao no hang, sugurerao no hang, hintu se loge mix gurile olode se sobji ani, bachuri ani hang je, mane mor problem no. Te olode bekkune olode mane hanji, erpor jogora gorottun, jaje gorottun banei bunai annun. Ar tara olode iyot bekkune celebration gotton ei je so. Ar emon sot oye iyan mui hi hom. Mui ole ei jinissan ekka hom hang, mije hoda no hom. Hintu sedin ei jumo gorot jeinei olode mui ekdom best peyonge, puro sot peyonge, bujiloi emon sot peye ami. To sette olode muiyo ekka sukko try gocchong. Te se ugurettun olode bajo happoi, mane happun ekkere degile ekkere mane sip lobar icche gore, sedokken type-or guri bunoi baneye de emon obosta. Tumi so ekkere uncommon thing ai ei jinissani olode. Te mo bujje olode iyot desi huro era, mane hurobor thengan atte emon doro hobar moto noi je te har hingiri har. Mui olode theng tung seni hei no parong. Mui olode bana sach toge toge hange. Jai hok, bekkani olode tara gorottun banei anon. Iben ki boroi asarano sot oye puro.